Malaysiar UNHCR torfóttu WhatsApp or mazé maincóre appointment ókkol edde noya card faibolla yáto bidec zaibolla. Onorá hár uggúa Ruáingga koumottú e video wa guñça fúniba, video beci kothin video, no fúnodde hoilé onorá buzí no faribá. Ar dusára onorár hañsé ekkán dorhás, Malaysiar mazé ze honó zagar mazé tuáñra video ibá fúnor, YouTube ot fúno, WhatsApp ot fúno, ze honó zagat fúno, buijjó né, TikTok ot, Facebook ot video ar beci beci share goríba. Yar baade ehón hotá óilde bái, eén ól main hotá. Uggúa WhatsApp or nombor, ze nombor gúa 0132278946. E nombor ibáttu aziya dinor mazé duwá báiyoré appointment diyé. Buijjó né, ekzonoré appointment diyé dé 12 baze 32 minitor mazé. Buijjó né, ar ekzonoré diyé dé 12 baze 34 minitor mazé. Ítara duní zone screenshot mari óre añár WhatsApp or mazé deháiye, há WhatsApp añáre fólana nombor uwáttu endilla ekkán appointment or habos diyé, aññí card no fai. Toi yíanor babote tuñí ki hoó, aññí dé háilla zaiyum né no zaiyum, ar káuri óre buzái do, eén hoiyé. Yá ehón main hotá óilde, zibá niki nombor onoráre aññí diyí dé asé, nombor íbar profile só bekkún onorá saibá. Profile or mazé mani ki no hoó, íbar nombor zibá diyé dé asé. Íbar nombor already onoráre hoiyí dé asé aññí, 0132278946, profile profile bekkún deikkó. Toi nombor ibáttu zibá appointment diyé dé asé, onorá ehón buzó, Malaysiar UNHCR torfóttu hámica maincóre appointment de dé, Gmail ottú de, yáto códorainna añára tuáñrar SMS ottú de, yáto call gorí hoiyóre zaito hoó dé asé. Buzí faillá né? Yar baade dusára hotá óilde, aziya óilde September macór 12 tarík, aziya din óilde cúkkurbar. Toi itaráre appointment diyé dé aidda háilla cónibaror din, 13 taríkor din. Onorá nizeré nize buzó bái, eén ól Malaysiar mazé UNHCR or office honódin endilla maincóre card dibolla, card bodolibolla, ze honó kisimolla ariya cónibaror din kúla uddá no táke Malaysiar UNHCR or office. Itaráre aidda háilla 13 taríkor din binna 8 baze UNHCR or mazé card ola zaito hoiyé, eén hoiyóre SMS diyé. Te ehón asan zubanor mazé shortcut or mazé buzíto sódde hoilé, ibá óilde uggúa scammer, dagabas, dukabas, maincóre tokolif dibolla, duk dibolla, ze maincóre aziya zibá niki appointment diyé hoiyóre itaráre aidda háilla zaibolla hoiyé. Itará zodi ham horos eriyóre ziyót asé dé asé, yíantu zodi appointment loiyóre zaito UN or mazé, aidda háilla cónibar 13 taríkor din UN or office bondo, e manúic íne duk faito, tokolif faito. Buzí faijjó né? Étolla bóli Malaysiar mazé ze honó uggúa bái ende endilla zodi fraud dagabas ókkole zodi tuáñráre WhatsApp ottu zodi appointment de den hoddé hoilé, tuáñra zindigir mazé ínoré biccác no goríba. Honókkan action loibar age, yáni UN ot zaibar age, ticket goríbar age, honó uggúa bála buzí de maincóttu tuñí giya tahakikat gorí saiba. Ar WhatsApp ottu ók, códorainna SMS ottu ók, ze honó zagattu tuáñre appointment de den hoilé, nombor íba ki sóiyi sóiyi UNHCR or nombor, yáto honó uggúa fraud dagabas or nombor. Buijjó né? Yíano tuáñrattu confirm gorónnan beci zoruri. Te maincé ehón maincór loi mockari goitté goitté, dagabazi, dukabazi goitté goitté, hondilla hondilla dagabazi, dukabazi goródde só. Óite fare mumikkattú tuáñrar endilla telefonor nombor ekká ekkáttu call gorí óre hoibó de, táibo duka dibo de. Buijjó né? Mani fólana taríkor din, eto dinor din UN or mazé card bodol thac, yíanor lac, uánor lac hoiyóre tuáñre duk dibo, tokolif dibo. Étolla ze nombor uggúattu tuáñre hoó dé asé ze honó kisimor confirm goríba sóiyi sóiyi UN or nombor né náki oinno honó dagabas, dukabasor nombor. Te étolla acá gorí onorá buzí faijjó bái, eén ól. Aññí nize hoi fari de UNHCR or mazé endilla maincóre appointment de de card bodolto zaito. Yáto noya card loilé kessú maincóre direct call mari óre hoó dé asé UN or torfóttu. Yar baade ítara fusár goríbo de thaim ot de tuáñr nam, tuáñr bafor nam, dhoilla bodhoilla bekkún hoi baade UN or official nombor ottu maribo de. Ar dusára hotá óilde, tuáñrare códorainna SMS gorí óre appointment de, yáto email ot gorí óre appointment de, fólana taríkor din, fólana din aicín hoiyóre. Ya WhatsApp ottu aziya cónibaror din UN or office bondo táke de thaim ot de tuáñre hondilla gorí appointment de de. Háir bái, enolla hotá lamba ói giyé goi, faile video aró beci beci share goijjó. Hár uggúa Ruáingga bái en Malaysiar mazé asé de, tarár hañsé foóñse fán, táke endilla dagabas ókkolor zoriya duk no fa fán bái ende. Assalamu alaikum.